Te ju ju bebelok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te bebelok, icche video bot mui ekkan teaser peyong, se teaser an ekka review gurim, se loge ekkena update te homole full music video bo release oi pare se hodan ekkena tomare hoi dim, thik age? Ingle mui vlogs video mane mui upload gocchong, se vlog kun jani tumi no so de jala hamakkai guri si hoi tomare hujuli gurim, karon din mane tumi reviews, updates seni hono pebar noi. Okte okte guri guri mui ei channel lo onusar, channel lo mui jekke guri hoi dong mane hi hoide vlogs, reviews, interviews, biography, bekkani mane tumi se peba update, thik age? Te se onusare mane mui vlog o dongor, se vlog kuno tumi seba, karon siyani mor memories do, siyani mor tomare degana dorkar, senotte mui dongotte ai. Teaser nangan olode Gaburi Gaburi. Channel lo olode nuo channel, Chakma Union Crew gurinei mane tara ei channel lo hullon, thik age? Dekkong, mui jekke dekkong sekkene 98 subscriber elake, 100 jon on. Ikkunu parapang mui jekke video banangor 103 subscriber oyon, thik age? Tar mane ekdom nuo channel. Senotte tomare hujuli gurim se channel lo jeinei je tumi potabot mane subscribe guri pabo. Hoito togele mane tumi se no peba, karon nuo channel, recommendation ot harai no ebo. Senotte mui se channel lo link an ei video bo description ot di dongor. Tumi jeinei je jari adi suk peba hoi, aro siyot click goccho goi, karon se channel lo des ei full music video bo release obode. Teaser an silunge iyot mane tara najodon, ganno silunge overall ganno dol obo, mane thik age, najodon nei dekkong emon ene. Te najo gano mane mui hamakkai gurinei appreciate gorong, karon Chakma industry je dance gan, tar mane najona gan bohut hom mane, mane hi hoide modern dance ai, thik age, traditional dance gan do hiju agon, hintu modern dance gan hom an, senotte mui appreciate gurim ei ganno mane teaser an mane gom oye, thik age, te aja gorong full music video boyo dol obo. Te ei gannot note guribar agede jibe nahi singer bo, se singer bo olode Bishal Chakma. Dangu Bishal Chakma, tar olode mane te ikkunu first time gan gatte parapang. E agedi te mane Huro Teng se gannot te acting gocche, tar poredi Robe Ruge se gannot te acting gocche, thik age? Te ta se dibe tinno gannot te acting guri aro ikkunu te hi hoide, singer oye. Te senotte ekkena sunibar age ta ganno henjan casting gotton tara dujon nuo nuo, Dangu Sulabh Chakma aro Dangubi Rupa Chakma. Te tarare senotte ami welcome guri, mane ama Chakma music industry je tara chesta gotton. As well as jibe nahi producer age sibe Dangubi Himani Chakma, tare mui first time degongor. Tar mane ibe puro nuo team, nuo setup. Senotte ekkena ami mane tarare by chance bhul oi pare, siyeni jo ami mane consider guri pebong je gom lagibo de ai. Aro overall ei gano olode pure Chakma, iyot onyo jadi hissu nei, mane total crew olode se bekkun Chakma. Ganno likkon aro compose gocchon tara dijon, jibe nahi actor bo age Dangu Sulabh Chakma aro ta loge Liben Chakma. Tar poredi choreography gocche de olode o je Dangu Sulabh Chakma, tar mane taro tinan all round performance age. First ganot o tar mane sedokkani te performance contribution de. Hoi dong, cameraman no honna, cameraman no olode Dangu Alkayan Chakma, tare mui first time degongor, thik age? Te Alkayan Chakma te mane cameraman, mane editing tediting je bekkani tar, te se sale ikkunu full music video bo tara hinguri deliver goron. Aja gorong tara mane hub dole gurinei guribak. By chance indi undi bhul oi pare, karon bekkun nuo nuo team. So, it is okay, welcome, mo torobottun do welcome, full support. Te ikke hoi dong full music video bo homole release oi pare. Tentative date bile 16 tarik ba 17 tarik, thik age? Sik gurinei hoi nei. By chance hiju technical problem ele indi undi jei pare, hintu mui hobor peyonge ei majcho 16 tarigot ba 17 tarik Septemberot mane tara ei gano full music video release diba. Te bebelok, icche video bo iddur, hintu video bo thum guribar agedi tomare hujuli gurim, judi ei video bo tumi gom peye de oi, sale like, comment, share guri diba. Ar judi first time channel ot iccho de oi, sale doye gurinei channel o subscribe guri diba. Lak pabi obong next video bot, se kom pojjonto gome thakko. Bye bye, take care.